Bonjour, je m'appelle Pollyanna. Quel drôle de nom, dit Anzo. J'adore imaginer si mon prénom était Espiciba. On m'appellera Hep Hep Hep, ce serait terrible. Où est-ce qu'on va demande Paloma. Je pars vivre chez ma tante. Je ne la connais pas, mais je suis sûre qu'elle est très gentille et qu'elle habite une belle maison avec des tapis, des rideaux et des édredons fleuris. Il y a des bosses partout sur cette route, ré, Anzo. Ça secoue trop. Wouf, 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 là, gémit Picot, devenu tout vert. Ce qui en logage bien. Chien signifie. J'ai le tour dit. J'adore quand ça remue, dit Pollyanna. On dirait un rodéo. Si rigolo. Tu es toujours contente, toi, s'exclame Paloma. Quel est ton secret? Le jeu du bonheur. C'est quoi? Vous allez voir. Le chauffeur se gare devant une grande maison juste au moment où la pluie se met à tomber. Mais... Attention, vous allez tout tremper. Formidable, s'exclame Pollyanna. Les pivoines vont pousser et les fourmis vont apprendre à nager. Je crois que je commence à comprendre le jeu du bonheur, s'exclame Paloma. Une dame austère sous un grand parapluie hiver les attend sur le perron. Pollyanna saute dans ses bras. Bonjour ma tante chérie, je suis si heureuse d'être ici. Tiens-toi bien, c'est très mal poli, Lise de s'exclamer ainsi. Suis-moi et dis à tes amis de bien essuyer leurs pieds avant d'entrer. Et la dame austère tourne les talons et entre dans la maison. Elle est sûrement très gentille, chaude Pollyanna en montant un grand escalier. Elle garde son amour bien rangé dans son cœur et ne le montre pas, c'est tout. Oh. La tante ouvre la porte d'un grenier. Voici ta chambre, je te laisse t'installer. Oh là là, grimace Paloma. C'est pas très joyeux ici. Mais Pollyanna danse dans la chambre au milieu du bazar des mouches et des toiles d'araignée. Regardez ce tableau magnifique. Un tableau? Où ça? S'écrient les enfants. Elle est vraiment bizarre, cette fille, se dit Pipo. Pollyanna ouvre la fenêtre et leur montre la rivière au loin, qui scintille comme un ruban d'argent. Et voilà le plus beau des tableaux. J'ai vraiment compris, dit Paloma. Le jeu du bonheur, c'est de toujours trouver quelque chose qui rend heureux, même un minuscule détail. C'est ça, sourit Pollyanna. Vous voulez essayer? Pipo remue la queue. Enfin un jeu. En sortant, se promener et arrivant devant un petit pont écroulé dans la rivière. Comment va-t-on traverser? Se lamente Anzo. On est bloqué. Continuons. Contournons-le, propose Paloma. Je suis sûre qu'on va avoir une belle surprise sur le chemin. Wouf wouf, aboie Pipo qui part en éclaireur, ce qui en langage chien signifie. J'adore ce jeu du bonheur. Ils font un grand détour et arrivent dans un champ de fleurs. Un petit chat blanc se cache sous une pivoine rouge. Il saute dans les bras d'un... Heureusement que le pont était effondré, sinon on ne t'aurait pas trouvé. Un monsieur s'avance en grognant et frappe les fleurs du bout de sa canne. Je suis furieux, je n'ai pas dormi de la nuit. Ma voisine prend des leçons de piano, ces gammes me rendent fou. C'est quoi une gamme? Dit Paloma. Do, ré, mi, fa, sol, la, si, do. Je le sais, elle m'a cassé les oreilles toute la nuit. Mais c'est formidable, s'écrie Anzo.
Voyez le bon côté des choses. Grâce à elle, vous connaissez la gamme maintenant. C'est vrai, répond le monsieur étonné, et il repart en sifflotant sa canne en l'air, en prenant bien soin de ne pas massacrer les fleurs. Les enfants et Pipo entrent dans une auberge gris pétrisse. Quelle joie d'arriver chez vous, s'exclame-t-il. La patronne râle dans son tablier respier. C'est moche ici, proteste-t-elle. Je m'ennuie. Personne ne s'arrête, pas la moindre compagnie. Mais vous avez plein d'amis pourtant. Regardez. Pollyanna, Pipo et Paloma l'emmènent dans son jardin. Au loin, dans la prairie, des veaux, des vaches et des capris avancent vers l'auberge en faisant sonner leurs clochettes. L'aubergiste va le joie dans son tablier. Et elle va chercher débraser l'air pour nourrir ses nouveaux amis et un bol de lait pour le petit chat blanc. Le soir venu, il retourne chez la tante un peu bougonne et lui donne le chaton qui se love dans ses bras et ronronne. « Il vous fait un câlin. Il est trop mignon, s'écrie Enzo. « Petit chat nappant, dit la tante, qui essaie de prendre une grosse voix, mais il n'y arrive pas. « Wouf, wouf, aboie Pipo, ce qui en langage chien signifie « Regardez, la tante sourit !» En effet, la tante sourit et serre le petit chat contre elle, et Pollyanna aussi. « Tu as fait entrer le soleil dans ma vie, » elle chuchote à l'oreille de sa nièce. « Ce n'est pas difficile, répond Pollyanna. Il suffit de toujours voir la vie du bon côté. » Quelle belle leçon, s'exclament les enfants, et ils aident Pollyanna à emménager dans sa nouvelle chambre avec un grand lit, des tapis, des rideaux bien épais et un édredon bien fleuri.